Sa Quran, nalalayon di pananawagu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, la ya ayyuhalladhina amanu. Tigumang ulama, aigira saktan o mga Muslim, na miya nagtanong yang kaya katiru Allah, adi tanong yan dito tawagin, sa yang kaya miya kapia-pia ingaran, aya ayyuhalladhina amanu, na imulangan tanong, pamakinagin tanong, sabutan tanong, kakapakay asuguan, akin ang lan na may tunay tanong, udi na inang ka. Apa kayo nang kaantano Allah subhanahu wa ta'ala si ikunganin ay ni sa parya. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Lala yung tanong kanagyang kayaan. Hes kanu amya maratia tigu Allah, bar kanu makabimban, makabiray, makatembang sumanga tamukyo. Nagus sumanga muryataw niyo, si ikot tadun-tadun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Hey niya maratyayam, na bar kanu makabimbang, makatembang, sumanga negosyo niyo, mga sukatan niyo, mga tamukyo, agus sumanga muratan niyo, pamilya niyo, ubasirang kasabapan, tigu Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mibagak tanu sumanga suguan, mindaray nung tanu sumanga suguan sabab bu, sa giyang kai ang mga tamuk, mga kauyagan, mga parahiasan ko dunia. Kaya kayo nung katanu Allah subhanahu wa ta'ala. Aya inusaru Allah subhanahu wa ta'ala si sagyang kaya aya na mga tamuk. Kaya tigo mga ulama waraan, ayat na kalilid, na sumano siya sa Muslim, ay gira mikawasa, na pagkabimbang, pagkatambang si iko mga tamukyan. Waraan din. O di nagina ni kalilid, tigo mga ulama na ino, tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Piyakain ang katanu Allah subhanahu wa ta'ala. Away din, adi ka di kauyagan, way din, o di ka di manamok, di ka di suka-sukat, na ubar ka makabimban, makatambang, so mga tamuka, so mga kauyagan ka, so mga muryata ka, pamilya ka, sa din ka mapanggalabag, so mga suguan, so sambayang, o di na ibagak ka, so kabagay sa diya ka, at nagusog ang mga suguan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ubar ka nung makabimbang tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Di pananawag so sambayang asaka na di ka di kuyagan. Nakinanglan na sabutan ka. Amyaw masuwakto na mapakalabing aso pananawag Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Gina ni hikmah si sagyang kayadan. So Allah ilabi amala. Makna igira amyaw masuwakto na mapakalabinga. So pananawag Allah subhanahu wa ta'ala, makna so sambayang si ikulangwan na siya. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Sadin sa tigo Allah subhanahu wa ta'ala, agina ni mambetadian ang makabimbangon, makatambangon, so mga parahiasan ko dunia, mga tamukyan, mga kauyagan yan, o di na mismo sa mga pamilya niyan, di makapanambayang, sabab po ko mga tamukyan, sabab ko mga kauyagan yan, so pamilya niyan, so watay yan, so karuman yan. Ang mapakalabin niya na gyan kaya mga tamukyan, gyan kaya mga kauyagan yan, so pamilya niyan, amin daray nun yan, so mga suguan, Allah subhanahu wa ta'ala na salin sa gina ni mambatad, yan tigu Allah subhanahu wa ta'ala na siran ititu al-labi amyalugi, nyala pa isisagyan ka dunia na sampai sa akhirat tigu Allah subhanahu wa ta'ala.